Просто ангел на земле. И так хочу я быть с тобой. Гьуьрметлу юлдашар, къе 3 лагьай июлдиз единый государственный экзамен вахкузвай сад лагьай югъ я. Чи районда и пункт ачухнавайди я Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада ва адан руководительни Сафаралиев Малаудин Абдулгьамидович. Квез салам алейкум, Малаудин муаллим. Салам. Гьелбетда, виликдай кьвед-пуд школайра физвай тир, аялрин кьадар гзаф тир, цӀи адетдин тушир къайдада. И анжах институтриз гьахьзавай аялар патал заз чиз и ЕГЭ кьабулзавайди. Санлай гьикӀ гьазур ятӀа, гьихьтин шартӀар хьанва абуруз бес кьадарда, ва санлай комиссиядин членар атанвани, гьабур рази язвани кӀвалахдилай, гьабурукай кьве гаф лагьана. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе чна гьукуматди, чи правительстводи, Министерство образования и наукиди утвердитьнавай расписаниеда къе 3 лагьай июлдиз первый экзамен тухузва чна. Экзаменни физва пуд предметда: информатика, литература и география. Чи пунктуниз аялар тӀимил аваз акурди, и чи къунши районрин аяларни атанва экзаменар гахкуз. Къе чи пунктуниз 181 лагьай пункт проведения экзамена авазва Кьасумхуьруьн школа, сад лагьай нумрадин школада. Къе чаз атанва са кас, представитель облнадзордин, кьве представитель атана чаз государственный экзаменационный комиссия ГЭК-дай, и кьуд-вад кас атана чаз наблюдателар. Махачкъаладай атанвайбур. Махачкъаладай атанвайбур я. ГьакӀ хьайила, къадагъа авазва вири и экзамендин шартӀариз гьазур хьунар чна вири дуьздаказ соблюдатьна. Гьадалай алатайла, чна и ковиддин режим, перчаткадин, масочный режимни соблюдатьзава, къвезвай аялрални ала гьабур, и все задействованные организаторы и другие работники пункта проведения экзамена, гьа и абур перчаткаяр, маскаяр алукӀна чна тухузва. Зонаяр къалурнава, использоватьна гадарзавай перчаткайрин, маскайрин, цӀийи, абурун, ишлемиш тавунвайбурун, ахпа и температурный режимар, вири и лампаяр ава чаз почти, абур багьа лампаяр я, 900 манат са лампа, гьабурун къимет, гьабур туна чна потолокра, вучиз лагьайтӀа вири меры предосторожности соблюдатьна, чтобы садакай садаз уьзуьр татун, метрни зур мензил авазва, а лампаяр кутуна чна обеззараживаться воздух ва маса ихьтин серенжемарни кьабулна. Къенин юкъуз заз лугьуз кӀанзава, чна вири условияр аялриз и пунктуна создаватьнава, необходимый техникадалди ва маса ихьтин тадаракрал. ГьакӀ хьайи вахтунда квехъ къалабулух акат тавуна родителриз жеда, аялри чпиз ихьтин вири условияр создаватьна, яваш-явашди чпи экзаменбур гахкуда. ГьакӀ са инанмиш я, абур вири дуьз жедайвал. Малаудин муаллим, гьихьтин къадагъаяр гзаф авани алатай йисаралай, яни югъун, къекъуьн, къелем аватайла агъуз хьана къахчунар, гьахьтин, гьихьтин абур? Ну, гила къелем аватайла ам къахчун тийидай ихтияр авач, авач ма. Но аялди, если излишний гьахьтин движение кваз хьайитӀа, гьамдахъ къалабулух кваз хьайитӀа, гьа лишний ихьтин и элкъуьнар, рахунар жеда, гьадал уже определённый, чаз вири мониторда аквазва. Са представитель ГЭК постоянно монитордал ацукьнавайди вири аудиторияр, гьар са рабочий место аялдин, вири капун икӀ алад аквазва ма. ГьакӀ хьайи вахтунда гьа аялдал мумкин ихьтин наблюдениени хьун. Если аялди спокойно ацукьнава, абур вири аквазва ма, шахматный поле зигзагообразно ацукьнавай аялар я. Гьадахъ са ихьтин аман авай туш, вичи кӀвалах ийизва. Чна бутилированный телни обеспечиватьнава, гьабурни гузва чна абуруз, аялриз, гьар са аудиторияда эцигнава гьамани. ЭкъечӀна, къецик экъечӀдай аялдизни ихтияр ава. Гьам экъечӀайла специальный ихьтин авазва чаз документ, гьам экъечӀай вахт фиксироватьзава, гьам хтай вахт фиксироватьзава. Аялди экъечӀдай ихтияр авач. Но экъечӀдай ихьтин вичин дуьз инструкция кхьенвай форма авайди. Обращаться хьана, гьам чаз внеаудиторный организатор ава. Гьа организаторди сопровождатьзава физвай чкадал, организаторди ам рагъ тахкана вичин чкадал ацукьарзава. Гьелбетда, алай девирда вири электронный куьне лугьузвайвал къайдада хьайила, гуьзчивиликни ква. Эквер хкахьна ква вучда? Эквер хкахьайтӀа, чна резервный питание лугьуз авазва, адан къиметни са чӀехи къимет гана Москвадай хканвайди я. Генератор я? Генератор я. Лап жавай ихьтин чӀехи сильный генератор. Гьада полностью и чи пунктуни ам осиливатьзава. Чна гьам апробацияни тухванва, дуьздаказ, моментально в течение 3-5 минут, 5 минут даже жедач, ам чна кутазва, экв жеда, чкадал жеда. Квез гьикӀ аквазва, аялар къвез башламишна ма, къалабулух аквазвани аялриз? И килигай вахтунда къени, гьелбетда, къалабулух жедайди я ма. Ну, секинвал ава. Бязи аялри чиниз килигайла, абуруз вири и кӀвалахар чна школадани, и онлайн тарсар гатӀунални, родителрихъ галаз онлайн собраниярни, вири чна документар гатӀунна, вири ихьтин, чна абур гъавурда тунвайди. Аялар абур гьазур я вири и экзамен гахкуз. Къалабулух, конечно, нормально ихьтин, чан алай инсандик жедайди. Квач алай тапарар я ман. Ну, я думаю, они одолеют. И къалабулухни дуьздаказ сосредоточиться хьана, думаю, они сдадут экзамен нормально. Единый государственный экзамен вахкуз районда сад лагьай сефер туш, я 10 лагьай сеферни туш, гзаф я ман. ГьакӀ хьайи вахтунда виликдай рикӀел алама, инал алай Сулейман бубадин паркуна диде-бубайри ацӀузвай тир, муькуь вахт-стха, муькуь мукьва-кьилияр къвезвай тир. Къе гьа кӀвалах авач гена, инсанар гъавурда акьазвай хьтинди я, яни? Ну, къе инсанарни тӀимил авайди, чаз вири кьуд аудитория задействована, третий, четвёртый, шестой, седьмой. Вири около 30 авайди, аялар авайди, гьакӀ хьайила акьван къалабулухни авач. Ну, къалабулух вопрос ни, гьанал чи работникар ала, полицейский. Ахпа чнани фена къе пакамаз абуруз лагьана, родителар са патахъ хьана, аялар я, гьанал чна соблюдать ийиз абурун мензил и метрни зуран чпин арада. Ахпа, ну, гъавурда авазва родителар, яваш-яваш, яваш-явашди за фикирзава хьи, и чи районди чи дуьздаказ квез чизва ман, йисарди са тӀимил кьван чахъ ихьтин гъалатӀарни кваз, чна гьа гъалатӀарал и амал авуна, и йисуз чна вири серенжемар кьабулда гьа гъалатӀар ахъай тун. Чухсагъул, гьелбетда, и шартӀар тешкилунай, ибур аялри къахкун. Чи кьилин мурад вуч я кьван? Къе чи выпускникри вирида жез хьайитӀа вирида вадрал, тахьайтӀа хъсан къиметрал, хъсан баллрал чпин экзаменар вахкун. Чи кьилин мурад и аялри экзамен гьабур гахкун туш, исятда чи вилик квай везифа и болезнь ихьтин распространять тахьун я. ГьакӀ хьайила чна вири и абур соблюдение чна требоваться ма, гьа экзаменди внутри аудитории и вне аудитории то же самое. ГьакӀ хьайи вахтунда агалкьунар хьуй чи аялрихъ, чи родителрихъ, лишний къалабулух квехъ жемир. Вот, квехъ къалабулух акатай вахтунда гьа къалабулух аялдикни акатзава, гьабур переживатьзава. Секиндаказ, аккуратно, я думаю, всё будет нормально. Яшамиш хьуй чи район, чи лезги халкь, агалкьунар авайди я, чи аялри кӀелни ийизвайди я, ну, и мы надеемся, они оправдают все наши надежды. Чан сагърай, муаллим, чухсагъул.